Hey. Hoe ben je geponteerd? Thanks. Fágan sinna. Krijg je graag al nu? Krijg je gapa? Zo niet kan ik school marchen. Want de germs van Somalië in dat. Oh, dat het hou. Maar Roosje, niet te veel heen. Seriously. Dat het hou. Oh, de kinderen. Ja. Waar we wel omheen. Brennan. Ben gehoord ook hees piezen. Zwang weg toe. Wat doe? Hey, Store. It's all right. Yeah, I mean, no, but that's just keen there. Listen, best neidir eisiau gael nôl. Jeremy Laird Branhart. No, Dad, tá tau. Hug ma odd paracetamol ar ball anyways. Wel, dy cyn sy'n ac ag das alles o tu. No. Turn with the bill ag ar ysgol yn yf. Pigs might fly. Fec metr yn ôl eisiau. Well, ar leid tá Tom atá John Argwich. Ó, tá sé tá mar rála sinna dachas Florence Nightingale leis an nuachas sinse. Hey, gula, ní ac maiú héin a Vince Hartley tamil, cé fannach múl se beseach. Tá sam an iscmach turas fada i gceiste. Ja, bheith sé sin go das. Tíir socrú muid rud ag nadrin? Inta, so tá déis an mar se. Feice mai tí sé, ní hún? Slán, Jack. Slán. Hi, Sinead. Jerry, hi, tá tú ras. Well, chuile hor ceart, níl cé chuin eile go dtíon Jack an jogan. Tá sam mai sinach. Ní bhfuil a dealda baile. Home sweet home. Oh, yeah, tuigim. Ní sé go áit go deas leis náteágáil. Fiúgur mé mí gefadas. Yeah, Branna tá brónarm tá defirm. Feic mé Jack an jogan sa clinico, okay? Thag má. Slán. Slán ó wachtú. Ce tá bhairt? Da gaelín na mwyl eisiau sa ffob rei, agos... Wel, ydym mae hyn stw hyn, pa lir ar y gidion. Fi'n tewar i gyr mae hyn hannig tras na. Ni mas wyt yw bydr gwydiocolat hyn a Bernie i hwrt i'r asdi. Right. Fe si bwy chwyd stwy. Tesgwm na mwyn yw'n sialonsa, a da dyn i cantiori. Ys casol gwyl si gol gyliawr na le sio. Stach yna nos o wael sio. Dyn i fe cwl chaintart. Agos dyn mae si gyda pyrch y bigl ac hwn. I'r sewar, i'n fan wart ffrid gyliawr. Yn ei berta gwaith pwesti chaliw. Wel, beth yw'r gar ma hi fôn? Da lor hw dynion siart le hi. Plas i'r don gaffin yn Nancy. Tosa? Smé mwys. Cech y wyl to? Fi'n gymog ti yn ddys. O, cech tart yn ish. Gerwyd gyn gyrmisis cwrs leis. Fog y belach. Brenna. Na bí mar sin. Ní le cháil ein fáilte bhart. Brenna hosa. Fan amach hwym. Ní bhaimach go nééis túgus mé a ráam. Da fy chof yn roed got. Nancy, le a hell. Gradlet! Hele go tú héin a rogó héin! Jesus. Rosa Vought. So, Master, ceir the energy? Hier is aan boek die energie. Ach, dat daar al een blakke god in de mag. Well, ní chaith sé all amach. Má higann tú leat mé. Gin ville. Eddie, ní nach roos leds go rud. Ní má country sin. Branna, den seo si de chinnéad ar dúsa. Ke fog in Josie go snéide? Ach é slum, den seo si G mar áthir. Ní bheith snéad ná an tad a rolla de iad. Beter. Agus na rin seo I rois an scéal de iad, an machan seo. Tá me cínte go meid snéad ar bhirtíobh se. Peorg si an chóir a ceartí as cholathirt. Cá sé an se go runnigint, na go sé crackalte. Agus ní de tic a churid. Beter is sin go má go rút cí míchar le.
Táid leabhart fao Jerry. Chas Nancy ar tamla hin, agus thosaigh sé ag scréicí lorthaí. Tá sé seo imime ar fór fad. Colia, tóg a bog é. Cén cuiar féidirm é thógáil go bog? nó tá an bastard sinna gáil timpeall na háteid ag maslú moch lán. Bhí féidir leat bheith cínta faoi sin. Beidir gneací Nancy Rooney beag haar fór leis an méidir bhí áráici. Ar hí nás hílméid ar phléim ar éis ar fad. Bhín anam dé éislum. Is blaggard carta an fear sin. No, cáú stoppa go scuilas deas a clinic. No, is midide bheith siúr leis. Go leis céil, tás go go raibhna go ir, ach ní féidir am dúil tú dailá le háthir. Áthir nach bhfuil deacrat a bheith agam sa leis. Mar gnéar mar chéile na mé. Please, a store. Lach fecinn tú cén sort duine é. Ranna Vince. Tá méid metadón atá sé tóga faoi láthir leidathe. Agus is tóga gur bin é an fá ghúil sé gompréin ar an gcuid seo. Ach bhí sé mar seo a gcónaí. Cén fan ar thóg sé inis? Tá sé seo fearheacar ar Jerry. Agus beidir gur bin é an rud a heastíon mhaith faoi láthir ná takeíocht don a bhuiid ar hain. Tá mis sé takeíocht dóráid. Right, well, mar a dúirt mé le tána tá go leor ólas agam faoi gásna mar seo. Okay, so just trust me. Yeah. Nis, mar a bhiste le bháil an fillar eisteach mo chuidibre. Feice mé tróna hom. Sinead, wat doe kwakkelte? Kijk, she dierig uit duidelijk skill. Rosa Brenna, just éislam. Má haint is os like is a clinic. Mar ní bheith cead go tadar le aondaine. Brianna, niemand gaat hierna, agus sin. Ach, Rosa, just éislam. Brenna, doet Eddie nog wel cead go tadar le aondaine? Eddie. Dinner tú Eddie. Brenna, Rosa, níor Eddie tadar le aondaine. Ní het hem gerust le Eddie. Just gargamais ag hollow in a fui. Gargamais ag Nancy, agus Sharon agus hollow in a fui. Rosa, níor se tadar le aondaine. Oh, really, bit of a had in a fucking radio. Thanks a million, sis. Tá tú hands a tá go mai le heile tí. Yeah, bhí mu déinte da chéile stoi. Eiste chuid just an rudí amach, eh? Gule, chonig me go tréna hart. Ce chuil sé? Na bhil sí ráise go bud. Er a bhí na tróigam dífa, se mal an a Harley. Tragos. Tragos ceart. Ní chulta tá a faoi Joe, no? Cé a hála de, no? Come on, go bumte. Hello? Aha, tú hena tan. Aha, a mar sin é. Well, caiim ar runta déana fashion. Ja, éis pa mai tinnis, caiim ar lopi húsi tanúna. All right, well, how is that dog, luister? Okay, right. Bye-bye. Well, hele. Deed mór noch dat, wel? Tá sé an chlásí beag sad. Mas tú ceirtu mí amach le deoch. Ceart? Fa sé sin an fád do amsa. Ach mu sin sig phase 2 mar dearna. Ja, wat a tíir de difriúil. Ní me gur an bhrúchar ara. Brannaliam. Tá slitse gus tá bailí á le gal cean am rá. Ach, tá samsca am ar leit. Céird? Tá feit sars go neolta siú. Snetart. Friga leit. Cé bhain neolta sí miise? Oh, nach muid tá fáil cosintachana se? Right mar sin. Cur me sé ceistera. Anjo. Beic tún sin nach meis ná ma neoltú. Hey, Roger. Chlód cartúil? Yeah, tá, thanks. Cuasaíon tíle chu ascuid. Tuigim de chás. Díar go ticket. Clacht do bham sé cuasaíon tíl. Nach bhéit an leabhar a scríbhú. Na bhí mar sin. Becha nóir tá. Kom de siúla agus. Féis tú chlór tíinte chu. Ha? Cé dearrá? Ha?
Harwit. Oh, tóga bugé. Oh, Marcus the Dorash. So, Rutum Loch Lear? Yeah, fat Hamal. Ach, Jaime Ryan Tamal la Carolum, San Alban. In Alban? Oh, wow, na chat saying. So, Cares Tor Shulatza? Tá go Brinshin Hall. Darira? Yeah, scale fada. Eist rachmod lai cúpla pianta agus mí nó men rudar fad gat. Shin an smuina.
Denise. Hi. Ne fin pantart. Tá me castle Liam shitty hi Greenos. Liam. Hi, Marcus nach ha. God, near Corona nach her much. Miss Deirdre. Just búla leat. Éist bhí muid dúach I gimach le haid pianta mu chéan ar bhhaile a héachtalinn? Intach. Sure, Liam she's her ball Green. So, shall Liam sin? Hinéad, bhí me ddíach ar ma bhealach le láirlaat. Ja, wel, an féidir leis fannacht? Well, chan níor an ancient ní féidir. Éist, dunis fin scum faoin górá bhí goibh. Irinis. No, tuigam gwyl an chormach agat ar methadone agus a lehéid, ach smuoine gwyl an ehna gom Sir Jerry. Come leis gil, Nancy, agus duine go chuid ára Jerry, agus ní féidir am stoppa ar cóirla lais ar dearach mar sin. Ach caiitú hiiscin nachhfuil mar mo chuomhnas ó díl sé an áid seo. Ja, well, mar dúirt mé le bhéon spéidiú go cheartíh seans a thuirtó. So, tá tú chun leanach de raige chu cóirla lais ar? Well, cé fáin nach néanaan. Sé mé jábé ag dear an tíl. Hinéad, ní heastíon ón go ngar tófií duine ar bé, ach tóg uimse é, tá sé dá an seirech. Tá brúnar Nancy ach fág an scéite ag drama lais, oké? Nis go leis gil. Vernie, catú lát le Eileen. Bhín mála an mála aige de bit. Míl, Johan an chillin. Tuige nach mai noch. Míl, is ben an rachaí. Seans gur differ le chod an áití, so just gníor si darmar sinna méid. Vernie, níon na ní rúgum mis bísa. Just catú lát le sinna méidir bhfuil faoi. Míl, ní se ámá me seaf léinis. Wachta sin si sa báir tíham. Céirt? Chop. Ach, ja, Prague. Bhí mis Prague go má. Prague is brála man áit. Agus tá altra hóála nach bhfuil. Tá cínte. Ach, Brenin Hollywood go hálan an flatfa. I mean, agus an palace. Wow. Ní acha mé áilteach ó hálan leis riomh am a héir. Agus tá sé cho sír. 60 cent ar pianta. 60 cent? Bhaid dat cam héin choilete. Bheithar chuna cinint tinna las a bútas ó racha tún hinát. Ní te sin fear. Ó nach chuil. Cín ó dhearnach inis a dimmuid ar holidays. Ní sé bhaic, caiit rud a cinse dhéanamh faoi sin. Dúir a seach an román súla bar a spéide, ha? Right, go man dás cinn mar sinú de bheits amsaí am mar. Ok. Spúmaid a fád lá seo. Bhí Angela agus ledas forsia. Ó, tuigim. Well, is agad. Bhí Jeffar orm bhé me bula le cara bhí me de gala haid béle agus ó bhí healta anbhrón orm a rís faoin íthe réir. Hir me gur is tí sa cara dag me é. Agus, cechad tú as méli? Cara le me díarcás. Crinniú gnó a bhí an digan tú? Right. Gur bhagad a sacht é ála ráistú a bhí hall. Ó, tá fáilteú, le Angela cheat bhar ásin sí fuide. Ó, bhil chuir mé mo bhuiachas an úldí mar sin. Nach bhfuil sé aisteach nach chuní taid chuid den agad seo. Nach chaníiste go bhfuil sé aistriú isteach an a níomh. Eileen, ní me gur bheith chum ládar isteach Tá sagam. Bhí sé amaideach bheith siúil hart leis a méid sin agad. Seo, chuideoir sé seo leis an gnó haicnaí. Huh? Seo, tóg é? Ó, jau Eileen, ní me ghlach le seo. Bhí hall. Tá sagam go bhfuil deacreachtaí agé mar dhealar an price war. Orcéir mar láchadí ó chara. No way, Eileen, ní me ghlach leis a méid seo airigid. Bé rabí a hasí an gnó seo. Ní me sás de féchan Jerrig imach tris rá. Is tá tú héana agus fearnaí anhaid dúsa. Ag ama tá takeíochta daí go géar orm. Sinna bhfuil faoi, sin dear leis. So Deirdre, tá sé rinte dad fannacht an seorfa tamil eile mar sin? Well, brehan sé sin céad a chuneol san seo mé. You know, buint níú luair an job a hín. Ó, tuigim go maithú. Arim héanaar an gcuig chéine. Tá, cinse. So bhí tú sa pálas chumá, le. Hi, ceach bhúil sib. Will tú gír sílan? Yeah, sure. Is even. So, Mac, Adam, how to gír cholar síra? Bína? Well, tá chun delí trim ceap bheith test. Oh, legas. Well, tusa ag leirte a bharcas faoi scrí. Well, níocim sé cén fáinach méid is. Bháil éondra deoch. Fit sé fúte lena chéile. Agus is céalta go haig fin gáil.
more Sure, from tá Red Light District. No, níl freigar be on mobile. Rina, an bhfuil tú cinse nar úirtí tá le faoi cenáte rá sé go. Dad, aber amach é rianna. Ní is sam, hí tuis cín ar ball agus. Beidir go bunna fágan neach síach. Yeah, bhúr do clí go hin. Tá sé seo có-friggin typical de róise. Meúir cheartúin gléach chur ar Dave. Chlí méir, agus ní sé freigar sa fón. Well, tá mé cínta go sé cear leir pe áte tá si. Well, cén grí bhfuil a sagan sin? Bhí sé tíar maidin ní ach a dinar bí ó amlón, déadach sé bheith nátar bí. Is mé héana go amach. Vins tóga boge. Is tóga go bhfuil si le Dave agus tá cinse go mai sé reis star bhád. Ní féidirlumm stoppa a chuimhna go bhfuil seans an gur bhúil Jerry lei. Ó ná habar sin, Vince. Look, tá mis seo go amach hallorg. Ní féidirlumm fannach an seo a déanamh inlí fuí. Hello? Hi, Nancy. Éist, an bhíting láir leat faoi rud a cinse. Cinse. Tá sagad gur féidir leat láirtúm faoi rud a bit. Cad a hain? Well, cinál cóla tá a mé ar ire. Cóla. Aber leat. Well, chan in iran ará, ní heastíonú mé a phléileat ar an bhón. Ó. Tá brónar amach béram dul go bailile clí go lua tá crunne a gomáin scam a bheitán. Bhána sé go dtíon teachtain se thugainn? An teachtain se chuig? Well, yeah. Fanna sé dócha. Laura men sin leat. Tá brónar amach tá duine éigen treistúlaisteach agus tá crunne práineach a go leo. Slán anis. Deag go cláinteile. So, cechúil sa? Cynne práine? Well, an méid bhíle rágad ar a bháin, hil me go ra Jefferot me eiceil agus hicin dit. Well, Daniel, sin fága dhéar tá stan seáin na. Well, na go bhfuil desk brá láidir agat. Well, had gom sa lán san réile seo. Han sinna cineal daine tanamsa. Agus is scar bí gáthar go leor daoine, me se in na másc agus ní mar se gáil an sin tarla. Brianna, níl annach pí a crack tuign tú sin. Níl duine bechun a bheith gortaíonn seo. Agus me Nancy máfada da? Ní bhfuil duine bheith amach faoi máchaine bhí tug an héine. A chuil ceartagam. Sa tíir seo, bhil dúir mé dhé. Agus scar bí an daithúm de haneal fí rún, well, hagadí poisttí. Well, bhí mis an túrim gur haine an clóg an dagar se leat. Sa seo, cai se go bháin times. Ó, cai se go bhfuil. Gulli. Gulli. Cén teolta orsa líon cead go bhhagus do bheanna se was? Ní ceap múna sí me ceanú. Ar capána líam. Ní tú líon ceadú fall bhile seo. Mé bhfuil líon an súsaigh Deirdre hanain. So, tá go sí siar de húns go taidíonna faoi. Brianna, réile bastard sin rud céanlumm san nora. Denise a chuidbuim. Ach nó bhígur me go susa se go teafhaid, so inniu se bhd a beicil af. Sé is gad sin ará. Ach Brianna rob. Gur go bhí si de gí chéile. Right. Go sí agus tas caiint le. Níl íocht bidanta do hain túisteach. Ja, maar jongens, ní stop me hunne caiint seafhaid fhí airt agus seafhaid mar sin. Right, well, Lord le faoi ní sam faoi de teiste nuair cin. Right, well, citad chuneal. Ceapach dunar be ar faoisten tabanna goon se leat? Ar bhirtas na deochní sin fós? Ja, te der melch. Well, inis tá Deirdre agus Marcus réit go hanhfuil a chéile. Ní bhechas ar céir do orlós amach se. Éist, tá brónarm faoin ghuiir leabhar me leat an bháil. Just fhí mé trína chéile. Tá sé cear go leir.
Take him. So, main scéil bha hen? No, Neil. Torina an bhón chuig cúpla cara le ach no look so fair. Well, it's talk about you le Dave. Yeah, because Morrow me and Dave Kane am glushing go aon road dodgy or shoe like it. Vince, na Kevin to Gwil. Well. Tad. Rocha, buigas le dia. Oh, yeah. Well, the prodigal daughter returns. Dad, Ronar. An Willanish. Vince. Cén Tom Danica glíonn tú ar seo Rocha? Huh? Fágan tú an teach seo go tad ar rála duine ar bíthagan, agus tagan tú ar eis uanta cligan í sin ar nás cumlum. Dad, bhí mar siúil agus just ní rád am atá a gimocht. Ara cop on, Rocha. Ní amadán mé for God's sake. Cór out tú go díanais agus cé leis ar out tú. Well, I'm hanging, mar siúil. Oh, you're right. Bhí tú leis an lúdram an sin Dave nach rá. Gus ní heastú him fis a bheith agam céir a bhí ar siúlagi. And that's in which drochall a herrint ar tain. An anam Davins, talk about gay. No, hinne, no. Tá dóin acran tarni ag madam seo ar an glán. Anis, go fada agus atá tú ar fút sa teach seo, lena tú na rilacha, an digan tú mé. Tá mé tín tursach den latigi. Brennan tú tursach. Gus ní chóirtid fe gobar go cruisin, go háirid cholóisin, héis an miscarriage. Go leis céil cárthúla tú faoi sin? Family gossip.